Tepat sekali. Eco Racing adalah solusi perawatan mesin yang dampaknya bisa menghemat BBM hingga 50%. Eco Racing adalah aditif bahan bakar yang aman untuk mesin karena terbuat dari 100% bahan-bahan organik. Hasil penelitian sarjana ITB selama 10 tahun, telah lulus uji laboratorium, uji dyno test oleh tabloid Motor Plus, uji emisi di Dishub, Toyota Auto 2000, Astra, dan Tunas Daihatsu. Manfaat utamanya adalah untuk meningkatkan kualitas bahan bakar, memberi perawatan mesin, meningkatkan performa mesin, menyempurnakan pembakaran, penghematan, dan menghilangkan polusi. Eco Racing adalah penghemat BBM yang diperlukan banyak orang. Eco Racing adalah produk yang ramah lingkungan karena karbon monoksida atau CO hasil gas buang bisa hilang 100%, sehingga kita akan sedekah udara bersih ke bumi. Eco Racing tersedia dalam 3 varian: Eco Racing Motor, Eco Racing Mobil, dan Eco Diesel. Selain manfaat produk yang sangat bagus,